Мәсәлән, нимәне әйтергә теләйем? Урал ул элек-электән эшләп килә һәм күп йырҙар яҙа әйткәндә. Һәм Башҡортостан берҙән-бер композитор уның йырҙарын Нана исемле төркөмдө беләгеҙ ҙә, шул төркөм уның йырын башҡара. Лето тип атала, бәлкем күргәнегеҙ барҙыр. Һәм бына уның ошондай бик төплө эшен баһалап, беҙ уға үҙебеҙҙең Аманат студияһы исеменән, Айбар исеменән бына ошо дипломды бирәбеҙ һәм профессиональ портативная студия. Дорогие друзья, разрешите вас всех, во-первых, поздравить от жителей Альшеевского района с таким замечательным праздником песни и музыки и вручить от имени администрации нашего района и от всех жителей нашему любимому композитору и исполнителю Уралу Рашитову, значит, цветной телевизор и пожелать ему дальнейших успехов в его творческой работе. Всего самого хорошего. Урал Рашитов. Сәхнәлә Тамьян төркөмө Әбйәлил районынан килгән егеттәр. Тамьян! Ашыҡмайбыҙ, егеттәр, ашыҡмайбыҙ. Шулай уҡ һеҙгә лә махсус приз булырға тейеш. Һуңынан. Ну, өлгөрөп булмай, бүләктәр күп. Бутап икенсене бирһәк, так, былар бөттө була. Ошоноң менән, ҡәҙерле тамашасылар, дипломанттарҙың сығышы тамам. Хәҙер еңеүселәрҙе ҡотлар өсөн сәхнәгә Ирәндек моңдары конкурсы лауреаты Лилия Рәсүлева сыға. Көлөп торам хистәремдән, бүлеп торам, бүлеп торам, тамылйыған миләш кеүек. балҡып ҡара һауала йоҡларға бирмәй минең ҡыҙыма. Йоҡла минең бабайым, тыныс йоҡо теләйем. Изге төштәр күрерһең, йоҡла минең йондоҙом. Йоҡла минең бабайым, тыныс йоҡо теләйем. Изге төштәр күрерһең, йоҡла минең йондоҙом. Ҡояш һибер үҙе нурҙарын, беҙ ҡыуанырбыҙ бергә иртәнге көнгә. Ҡоштар осор зәңгәр күккә. Ә хәҙер һин, ҡыҙым, йоҡла. Йоҡла минең бабайым, тыныс йоҡо теләйем. Изге төштәр күрерһең, йоҡла минең йондоҙом. Йоҡла минең бабайым, тыныс йоҡо теләйем. Изге төштәр күрерһең, йоҡла минең йондоҙом. Әле бау-бау, йоҡла минең бабайым. Рәхмәт. Сәхнәлә Диуана. Хәҙер сәхнәгә Аманат 96 фестивалендә өсөнсө урынға лайыҡ булған төркөм Өлкәр сыға. Учалы. Йүгерә, йүгерә, болон сәскәләрен, әйтте һылыу кемгә? Өргәһе күҙҙәрендә, моңһоу уйсанлыҡ бар, һағыш һиҙәм әллә йөрәге. Күҙҙәрендә, моңһоу уйсанлыҡ бар, һағыш һиҙәм әллә йөрәге. Юл сатына, сатына, оло юл сатына, кемде көтә һинең күҙҙәрең? Әйтсе, һылыу, Йөрәгем күҙҙәреңдә, күҙҙәреңдә моңло уйсанлыҡ бар, һағыш һиҙәм әллә. Йөрәгем күҙҙәреңдә, күҙҙәреңдә моңло уйсанлыҡ бар, һағыш һиҙәм әллә. Йөрәгем күҙҙәреңдә, күҙҙәреңдә моңло уйсанлыҡ бар, һағыш һиҙәм әллә. Йөрәгем. Күҙҙәреңдә, күҙҙәреңдә моңло уйсанлыҡ бар, һағыш һиҙәм әллә. Йөрәгем күҙҙәреңдә, күҙҙәреңдә моңло уйсанлыҡ бар, һағыш һиҙәм әллә. Йөрәгем. Өлкәр. Сәхнәне Өлкәр төркеме. Ижади уңыштар юлдаш булһын һеҙгә, ҡыҙҙар. Сәхнәлә республика президенты стипендиаткаһы, башҡарыусылар араһында өсөнсө урынға лайыҡ булған Гөлшат Гайсина. Күҙҙәреңдә, Гөлшат Гайсина. Ағайҙарын һәм апайҙарын байрам менән ҡотларға сәхнәгә хәҙер балалар сығасаҡ. Салауат күпере исемендәге балалар студияһы. Рәхим итегеҙ. Үҙәктең етәксеһе Салауат Низамутдинов. Һәм әйтергә кәрәк, был йыр балалар өлкәһен йырҙар араһында иң уңышлыларҙан һанала. Шулай итеп сәхнәлә Салауат күпере. Йөрөй сәғәт тик-так, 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 тик-так. Көнө-төнө йөрөй сәғәт тик-так, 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 тик-так. Көнөндәй ҡара була тип, көн аҡ. Көнөндәй ҡара була тип, көн аҡ. Ис еткәндә шул уҡ тауыш тик-так, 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 тик-так. Ис еткәндә шул уҡ тауыш тик-так, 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 тик-так. Йоҡлағанда һөйләшмәйҙәр шым ят. Йоҡлағанда һөйләшмәйҙәр шым ят, тик ят, шым ят, тик ят, шым ят, тик ят, тик ят. Тик-так, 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 тик-так. Менән ҡояш нуры үрелеп бергә-бергә әүерелде оло гөлө Салауат күперенә. Йәшендәре лә уйнаһын, күкрәүҙәре лә күкрәһен. Туҡта, һүнмәй тор, һүнмәй тор, өҙөлмә. Салауат күпере, Салауат күпере. Бер генә йүгереп уҙып, килеп аша бер генә. Матур төштәй шул миҙгелде мин онотмам ғүмергә. Йәшендәре лә уйнаһын, күкрәүҙәре лә күкрәһен. Туҡта, һүнмәй тор, һүнмәй тор, өҙөлмә. Салауат күпере, Салауат күпере. Сәхнәлә, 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 сәхнәлә. Сәхнәлә Аҡ Бейек төркөмө Ғафури районы. Икенсе урынға лайыҡ булған төркөм. Төркөмдөң етәксеһе Илһам Байбулдин Байбулдин үҙенең яҙған йырҙарын тәҡдим итә. Шулай итеп сәхнәлә Аҡ Бейек. битләргә. Атыһы тиҙҙән тойорбоҙ тиеп, Еңгәс тә әле күрҙә тор. Әйләнеп боҙға бер тамсыға, Күкәләргә тейеп йөҙәсе. Күктә үпә тышы йомшаҡ ҡарҙар, Әйләнер ҡаты көрттәргә. Күҙә көҙгөс ҡара бурандарҙа ла, Уҡтай ҡаталырҙар биттәргә, биттәргә. Бөгөн иһә йылы йомшаҡ була, Мандырғала аяҡ ояла. Күргәндә шулай йылы йомшаҡ, Тойолғандыр беҙгә донъяла. Күктә үпә тышы йомшаҡ ҡарҙар, Әйләнер ҡаты көрттәргә. Көс ҡара бурандарҙа ла, Уҡтай ҡаталырҙар биттәргә. Күктә үпә тышы йомшаҡ ҡарҙар, Әйләнер ҡаты көрттәргә. Көс ҡара бурандарҙа ла, Уҡтай ҡаталырҙар биттәргә, биттәргә. Рәхмәт. Сәхнәлә Аҡбейек